Bon, mi ta kere nos awor aki nan, nos ta tin reunion ku e minister di Finanzas aki nan. Mi ta kere ta un tiki prematuro pa bisa kiko ta nos pensamentu riba dje. Nos a trata varios punto ku no a kaba si, pero di un banda mi por bisa, mirando ku ya kaba nos den e korto tempu ku e minister a huramentá, ya kaba nos a sinta dos biaha kaba ku nel. Nos tin otro reunion planeá, ta mustra ku tin atenshon, pero manera mi a bisa wor nan, si si bo ta sinta na mesa trese punto dilanti i nada no ta sali afó, e ta mesun ko. Pero nos tin ku duna e minister benefisio di duda, pasobra ta kòrt tijd pa pa ègt saka un konklushon, pero fèkt ta si i nos a splik'é duidelik ku e e e kuerpo di aduana ta hopi demotivá. E ta e ta difícil pa splika kon demotivá nan ta. No por solamente e parti di e salarishuis unda ku gobièrnu a engañá nan, pero tin hopi puntonan mas interno ku nos ta wak ku nos no ta bayendo dilanti. Nos tin pa kasualidat e aña aki ta hasi dies aña ku e direkteur aktual a a huramentá, 10 aña, i eigenlijk no ta tin niun vooruitgang desde su entrada den e dienst. Dus nos ta wak ku e kuerpo di aduana ta bai atras, no solamente den material, den e sistema di traha, pero e parti di motivashon tambe a keda disminuí, i awor ku nan kere nos ta na un punto hopi peligroso, den sentido ku hendenan kier bai, hendenan ta warda un chèns pa buska manera pa sali, sea ku VUT òf ku un kambio. Overplaatsing. Overplaatsing. Hendenan ta hopi demotivá. Dus den tur aspekto den dienst internamente tin hopi demotivashon pa e falta di maneho, falta di transparensia di leiding, falta di empatia di leiding di douane, i nos a splika e minister ku i nos no por expect ku e minister por hasi den un luna, 2 luna tur lokual minister awor hasi den 8 aña. I nos a splik'é tambe, i ora nos a mustra e lista di puntonan, ta letterlijk puntonan di agenda ku nos a copy paste for di durante 8 aña largu ku no tin solushon, no tin un vooruitgang. Ke men dus nos ta spera si, i nos a splika minister tambe esei, ku nos ta spera ku pa nos traha huntu pa bin ku un kambio, no solamente den sentido un kambio na nos fabor, pero di un manera profeshonal, diskutiendo manera habrí i profeshonal pa yega na solushon. I si tin kos ku ban bisa no por wòrdu reglá i òf no ta haalbaar, anto nos mester ta sinsero ku esaki no ta bai ke pa nos bai pa e next step i no tene hende na liña, so esei ta lokual a pone ku e koleganan awendia ta super demotivá.